Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo, matukũ nĩ 2, mwainĩ wa 12, mwaka wa 2024, nĩ mũthenya wa kwambĩlĩlya. Nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na mbee tũũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Agnes Kavindu kwasya kana nũkũendeea kũlũnga ũthũkũmi wa ngavana Wavinya. President William Ruto kwasya ndeleela kaũnĩ wa ũkwatany'a Akenya ona mũvũvũano wa ũteti waingĩva. Ngwatanĩo ya makanisa NCCK ya Ũkamba kũkũlya atongoi anyuve meanĩwe nĩ ĩvinda yoo ya ũthũkũmi. Na wokili wa mũtavany'a mwangangany'a Paul Mackenzie kũvyaĩa ĩtheka kana mũtavany'a ũsu nũtiiwe nĩ thayũ. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, President William Ruto nĩwasya kana ndeĩsa kũleelya mũsũo kaũnĩ wa kũsukumĩa ene nthĩ makwatane vamwe, aithingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo ona ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mũvũvũano wa ũteti. Ũneeni wake na ũla ũkonisye ateti amwe ala mekwenda kũothothea ũkavila, Ruto nũmakanisye kana nũkũmavetanga kũthũkũma ũtongoinĩ wake. Aineenea kũũya taũninĩ wa Wundanyi, Taita Taveta, Ruto nĩwamakũlya atongoi mevethane na kĩmena na mũaanĩko. Lina Mũsangi na maũvoo. Ũneenea Wundanyi nĩ kauntinĩ ya Taita Taveta, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie kana ala monthe mena tavia sya ũthaitha ũkavila ta mekwĩthĩa ũte na ũtongoi ũũ ũthingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo nthĩnĩ wa nthĩ ĩĩ, ũte na ũvathũkanu wa mĩsingi ya kĩmĩvaĩ. Nawaomba tuungane jameni, tuwe kitu kimoja. Tuache ugomvi, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuachane na ukabila. Tuungane, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Na ndio mmeona mimi nimesema tuunganishe hata serikali. Si sasa tuko na serikali ya broad based? Nimesema hata wale walikuwa upinzani wakuje tufanye kazi pamoja. Kwa sababu Kenya hii ni Kenya moja, ama mnasemaje? Mnasema niunganishe hii Kenya ama mnataka tutenganishe? Mnasema tuunganishe? Na mimi nataka niwahakikishie, wale wote wanaabudu sanamu ya ukabila, tutawachana na wao. Sisi wote ni ndugu moja jameni. We are one people, one nation with a common destiny, the people of Kenya. O ta ũu nũmathuthisye ene nthĩ ũndũ ũmwe na ndongoi sya kĩũteti kwĩvetana na ũneeni ũtonya ũlua nduuthĩ ũweta Akenya ta kĩndũ kĩmwe. Nimeketi chini na wabunge wenu, nimeketi chini na ma MC, na wa governors wenu, na sote tumekubaliana ya kwamba hatutaki migawanyiko, hatutaki ukabila, hatutaki chuki. Tunataka tuungane ndio tuweze kuwafanyia kazi watu wa taifa la Kenya, wakiwemo watu wa Taita Taveta County. Nauliza nyinyi watu wa Taita Taveta, mnakubaliana na sisi tuungane jameni? Mnasema tuungane na tufanye kazi ya wananchi na tupeleke taifa letu la Kenya mbele? Mũsumbĩ evikĩte kauntinĩ ĩĩ kũvingũa kwambĩĩswa kwa mũradi wa kwĩkĩwa mwaki wa sitima isionĩ sya ndũanĩ wa REREC, vala matukũ mavĩtu ũnatũlie mũtĩ ndongoi ila inavũthĩĩsya ĩtambya ya serikali kũkwatana na mũtongoi wa kyama kya ODM na kũseũvya ngwatanĩo ĩla mekwĩta broad-based government. Tumewapatia shilingi bilioni 1 na laki 1, 1.1 billion, ya kuwaunganishia stima. Ile nimeanzisha leo imekamilika. Hizi mnaona hapa leo, tuko na projects sita ambayo tunaanzisha leo kuunganishia watu 800 hapa Wundanyi stima. Kwa miezi miwili ijayo itakuwa imekamilika. Mnanielewa jameni? Na hiyo project yote ndani ya mwaka mmoja inayokuja, Tunataka tuunganishe watu 9,000 hapa Taita Taveta County kwa huduma ya stima, kwa sababu tumesema hatutaki stima iwe starehe ya matajiri. Kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele. Na mimi namuunga Mheshimiwa Rais ya kupigana na ukabila. Si ndio? Si hii Kenya ni moja? Si mimi ni Mkenya kama Mkenya mwingine? Na wewe? Si ni Mkenya, sio? Basi, mimi nataka niseme tutasimama imara. Na wakituletea mbaya, tutaletea mbaya sana. Na wakileta noma, tutaletea nini? Wakileta mbaya, wakileta noma. Ũneeni wa Mũsumbĩ wĩũka ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩthĩwa ũtũlwa mũtĩ mũno kwa kwĩthĩwa kũthothea ũteti wa kĩmĩvae. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kũũ ũneenany'a ĩũlũ wa atongoi kwĩyongela ĩvinda ya ũthũkũmi na kũvĩndũwa kwa mĩao ya nthĩ ya Kenya kũkonĩa ĩvinda ya ũthũkũmi ũendeew'e vaa nthĩ ya Kenya. Yu ngwatanĩo ya makanisa ya NCCK ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyenda atongoi maeke kwĩthĩwa na ĩtomo ya ũtongoi na kwĩtĩkĩla kwĩveta ivĩlanĩ ĩvindanĩ yoo yathela na kũnengane mwanya kwa atongoi angĩ matongoesye. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Major Leonard Kasyoka ndaneenaa na andĩki ma maũvoo nĩwaelesye kana atongoi kwenda kwĩyongela ĩvinda ya ũthũkũmi nĩ wonany'o wa ĩtomo na nĩmaĩlĩte kwĩveta ũtongoinĩ ĩvinda yoo yavika nĩ kana kũnengana ene nthĩ angĩ ũthei wa kũtongosya. Tunakashifu tabia ya kukatalia kwa viti katika milengo ya kisiasa, katika hata milengo ya kidini, milengo yoyote, hata katika utendakazi wa kiserikali, kwamba sheria ikisema miaka fulani kulingana na kitambulisho chako ama umri uliopeana wakati wa kuingia kazi, ukifika, enda nyumbani na amani, ukafanye mambo mengine. Naomba serikali, naomba kila mmoja, ili kwanza watu wanapokaribia ile hali ya kustaafu, watayarishwe vyema na makampuni zao, serikali, hata makanisa, ili tuwe na jamii inayowachia wengine nafasi, hasa walio wadogo. Ni vibaya watu wadogo kukosa kazi, kukosa nafasi za kazi, ajira, kwa sababu watu wazee wenye uzee, wenye umri mkubwa, bado wamekatalia kazini ama wanarudishwa kazini katika umri mkubwa. Hiyo ni kumaanisha kwamba kizazi kidogo ambacho kinachukua asilimia kubwa ya population ya nchi kitakaa bila kazi, na hiyo inaleta matata na matatizo katika watu kutaka nafasi za ajira na nafasi za utendakazi. O na ũu wĩ vo nĩwendaa vaikekĩwa moalyũku o na amwe katibanĩ ka nthĩ ya Kenya, na wĩte kana kũseũvw'a kwa katiba ka mwaka wa 2010 kwakuie ĩvinda yĩasa, na nĩvaĩlĩte kwĩtha na ndaĩa ya mĩao ya nthĩ ya Kenya. Na wale wanaotaka kujadili ama kupitisha maneno haya, basi wazingatie katiba ya mwaka wa 2010. Ilituchukua muda mrefu, mambo mengi, majibizano, malumbano, na tukapata katiba nzuri ambayo ina ile inaitwa democratic space kubwa sana, na tungetulia katika katiba ya 2010 ambayo inaruhusu miaka 5, miaka ingine 5, alafu mtu astaafu. Hiyo ingeleta uwiano, cohesiveness, ili wengine walio na hali ya kutaka pia uongozi, nao hawa wakitoka miaka 10, nao waingie katika uongozi. Kwa hivyo, kama kanisa la Lower Eastern, sisi tunahimiza kwamba tudumu katika katiba ya 2010 ambayo inahimiza miaka 5, na turudi kwa uchaguzi kwa amani. Na mambo ya kurecycle ama kuongeza miaka, hiyo ni, it borders ubinafsi. Hiyo inakaribia hali ya watu kujitakia na pia kutaka kukaa katika uongozi. Uongozi ni kutawala watu na kuwatendea mema. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ o kaũndĩnĩ ya Masakũ, seneta wa kaũndĩ ya Masakũ Mũwandu Agnes Kavindu nĩwaweta kana nũkũendeea ũkosoa na kũkunĩkĩla kwa vakuvĩ maũndũ makonetye ũthũkũmi wa kaũntĩ ĩno. Kavindu aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũũya Koma Matũngũlũ aweta kana vena kĩĩo kingĩ katĩ wa ene nthĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma maendeeo na nũkwĩthĩwa aisukuma maũndũ onthe nginya mĩlati ĩla yakwamie. Ũneeni wake nĩwongelwa vinya nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake ũvongenĩ wa Matũngũlũ, Mũwandu Victoria Nthenya Mũlalya, ũla wenda ngavana wa Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, kũtambũka kĩsionĩ kya Matũngũlũ na kũmanya monyungunyĩsyo ma ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Agnes Kavindu aweta kana ona kwĩthwa ovisi wake kana mwanya wake wa ũthũkũmi ũtethĩwa na kĩnandũ kya ũthũkũmi kana kũete maendeeo, vata wake mũnene nĩ kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩũkwata ilovia mbĩanu sya ũthũkũmi. Kitu moja, senator hana funds ya kufanya any development. Mimi sina pesa, sina fund yoyote nimepatiwa na serikali ya kufanya development. Kazi yangu ni kulegislate. Kama hii petition mwenye mmenipa, nitapeleka huko iende ifanyike kile inatakikana kufanyika. Ile kazi ingine ya senator ni kuletea governor pesa, ili governor awe na pesa ya kufanya projects, kama ni barabara, kama ni maji, kama ni hiyo choo, kama ni nini. Mimi nikileta pesa kwake, na yeye anagawa pesa vile atafanya kazi. Na wĩa wake mũnene nĩ kũendeea kũatĩĩa ũndũ ilovia syathũkũmĩthw'a vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Aiweta kana nũkũendeea na ũkunĩkĩla mĩlati yonthe yĩvo ĩla yakwamie ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Alafu mimi nafuatilia nijue vile hii pesa inaendelea kufanya kazi, na ndio maana mnanisikia hospitali nikipiga kelele. Pia ninaenda kwa projects zile ziko, hata zile zilibakia wakati wa Gavana Mutua, pending stalled projects, hizo zote ninafuatana nazo. Kama kuna pesa zilipotea, EACC watachukua kazi yao kama kazi, kwa sababu lazima tufuatilie kila kitu, si ndio? Vaa aiweta kana ndesa ũsyoka ĩtina ona vanini kũkunĩkĩla maũndũ ala maleelete ũthũkũminĩ wa silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ. Kazi ya seneta, na nitafuatilia, na ni mkisikia nikifuatilia nianze kugongwa na wale wananigonga, si mtanitetea? Wanasema nisiende hospitali kutoa yale mambo ambayo yanaendelea kwa hospitali. Maũndũ ala angĩ wasya kana nũkũendeea na ũnenge ũito nĩ yĩvo mĩlati ya malelũ ĩla yetete kĩĩo kingĩ kwĩ ene nthĩ. Ĩweta kana nũkũatĩĩa ona silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana malelũ monthe me kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaĩla kana kũseũvw'a kwa nzĩa mbaĩlu. Ile ingine ambayo ni ya kutoka hapa kwenda, panaitwaje pale, Matuma Mwitu, ile ambayo ni ya serikali, hiyo nimeandika statement hapa. Naona electricity Komarock, Kiambaa. Hii ni kazi rahisi. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Mule na Gavana Wavinya. Watoe ile percentage yao, na najua ofisi ya Mheshimiwa Mule iko hapa. Si imewakilishwa? Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, ũla wamwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kũtambũka isionĩ sya Matũngũlũ na kwĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ ala maendee na ũneenea maũndũ kĩvathũkany'o ma maendeeo. Ifikie gavana wetu. Tungependa sana kuona uongozi wa mama ukiwa mbele, lakini saa zingine huku chini tunasikia kelele ikiwa mingi. Arekebishe, arekebishe, sababu tungependa ikifika pia hiyo wakati mwingine tukuwe na mwanamke kwa kiti. Nikikaa pale nimesikia tu manongonezo, malalamishi ni mingi. Najua senator, wewe kama mama, ujumbe wako pia inaweza kufika. Ambia gavana wetu tunamhitaji huko chini tu ashinde na vikundi. Kuna vikundi zinafanya kazi mingi ya mambo ya climate change. Tunajua pia kuna pesa zilipeanwa za FLLoCA. FLLoCA money ilikuja Machakos County. Na tungependa kuona vikundi zenye ziko na initiatives za climate change wakisapotiwa ndio waweze kujiendeleza. Ile jambo lingine ni mabarabara. Barabara zetu si nzuri, kuna zile za national na za county government. Na sababu senator, kazi yako ni oversight, fanya oversight na usiogope mtu. Hiyo ndio tulikutuma. Ongea, ukiona mahali mambo haiendi vizuri usiogope, ongea, tulikutuma oversight. Hiyo ndio kazi yako. Kwa hivyo oversight ndio mambo iende vizuri. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, Lawrence Obonyo, wokili wa mũtavany'a mwangangany'a Paul Mackenzie, na ũla ũkũkonanw'a na ũwani wa aatĩĩi make 400 kĩthekanĩ kya Shakahola, nĩwavyaie itheka nzeke ila syĩthĩĩtwe iinyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ sya kana mũtavany'a ũũ nũtiĩtwe nĩ thayũ. Aineena na andĩki ma maũvoo kũũya Mombasa, Obonyo nĩwaĩkĩĩthya kana mũtavany'a ũũ e thayũ na e na ũima wa mwĩĩ. Aikũlya ala maendeesye nzeke isu maekane nasyo na ũvũngũ, nũndũ kĩĩ nĩkĩtonya kũlikĩlĩĩla ĩkoani yĩla yĩendee kotinĩ, vamwe na kũete ĩvinda yũmũ kwĩ andũ ma mũsyĩ wake. Angelina Muse na maũvoo. Ĩtina wa livoti kwĩthĩwa syĩthũka mĩtandaonĩ syĩwete kana Paul Mackenzie, na ũla nĩ mwĩsilĩlwa wa ikw'ũ sya andũ mbee wa 400 kĩthekanĩ kya Shakahola kwĩthĩwa anatiwe nĩ thayũ, yu loya wa Mackenzie na esilĩlwa angĩ Lawrence Obonyo nĩwavũthĩĩsya ngewa ii eweta kana Mackenzie nĩ mũima. Just to dispel the rumors, Pastor Paul Mackenzie is very much alive and well. I think you, as members of the Fourth Estate, have been able to see him today. He is alive and well, and he is of good health. His intentions are to fight this case and fight for the clearance of his name against the allegations that have been brought against him. And we pray so much that nothing happens to him during the pendency of this case. And not only to him, also to the other accused persons. It's been very unfortunate that during this matter we have lost two accused persons, that is Mary Mbita and Edson Nyambo Safari, and the court was notified and all the necessary measures were taken. Aineena na andĩki ma maũvoo, Obonyo nĩwakany'a ala makũnyaĩĩkya maũvoo aa kwa kĩla ũkũweta kana nĩmatonya ete wia kwĩ endwa ma esilĩlwa aa, vala wamakũlya ene nthĩ kũvũthĩĩsya maũvoo aa. So therefore, coming up and hearing that on Saturday someone is spreading rumors that have cut across the social media platforms, from X, formerly Twitter, to Facebook, to Instagram, to TikTok, that Pastor Paul Mackenzie is dead. We do not understand why, but we can only read malice in the same. So to whoever is doing that, we are humbly praying that you stop and you consider the interest of the victims here who are children. You consider the interest of the general public who want to know the truth. You consider justice, which dictates that any matter that is in court should not be discussed on its merit out there. And you also consider the family of the accused persons, because these accused persons are still presumed innocent until proven otherwise. Ĩngĩ nĩwaumya wĩtano kwĩ ovisi wa mũtwaĩsya wa makoani ma mwene nthĩ, ODPP, kũkasa makoani ala mekũmbĩlĩte esilĩlwa aa nĩ kana mavikĩe kumĩsw'a ũtw'ĩo kwa kĩla ũkũweta kana nĩmekalĩte kwa kĩlungu kĩasa. Honorable Court gave its determinations in the better part of last week. We saw a total of three rulings that were issued on their questions of adjourning the matter. Because of the interest and the weight of the matter, this court deemed it fit to proceed so that justice can be served. But our learned colleagues, not happy with the decisions, they went to the High Court, and the High Court was able to grant them stay for 6 days. The 6 days lapse tomorrow, but the Honorable Court has already given us directions this morning. We were before the learned Justice Wendy Micheni, and we were given directions that at noon we are going to get further directions on whether the matters can proceed, when and how. But also, to give credit to our learned colleagues, they are also seeking to determine how they can prosecute their matter in light of the financial crisis that they have. So we are praying that even our learned senior, Mr. Renson Ingonga, in charge of the ODPP, to look into this matter so that justice is not delayed. Because as the adage goes, justice delayed is justice denied. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ ya Angelina Mose nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo ta asu, na nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, mũsyaĩĩsya mwendwa, ndũkathi vaasa. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩkyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa meenda kũneenanĩw'a. Ĩvinda yĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syongua Willy. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ũthũkũmi sivitalĩnĩ wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital nũtambaĩkie ĩtina wa matakĩtalĩ na athũkũmi angĩ sivitalĩnĩ ũsu kũũngamya ũthũkũmi na kũatĩanĩa maiteta mawĩthyũlũlũko mathũku ma ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũsu, na ũla nĩ wa Level 6. Matongoew'e nĩ aũngamĩi ma makundi aa elĩ nĩmakũlilye athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti mathĩnĩkĩe monyungunyĩsyo kauta ala methĩĩtwe mayĩw'ĩka ta ma kũvukw'a, kũthũkũma kwa masaa maingĩ na makoani ma athũkũmi kĩvathũkany'o kũema kũĩvwa. Kĩko kĩĩ nĩkĩvikĩie awau sivitalĩnĩ ũũ matesĩ na kũtia maana moo me wodinĩ mate na mũndũ wa kũmasũvĩa. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Matongoew'e nĩ mwakilisi kuma ngwatanĩonĩ ithi ilĩ sya matakĩtalĩ nĩmawenda mũvĩa wa ũiiti kũthĩnĩkĩa monyung'unyĩsyo moo mevo mawĩthyũlũlũko mathũku ma kũthũkũmĩa ala maminĩte na kũkĩlya kwĩ ũngamĩi wa sivitalĩ ũyũ, ala meũtalany'a ta masaa maingĩ ma ũthũkũmi, kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ, na mayenda mbili imwe ivetangwe kwa athũkũmi ala me mĩvĩanĩ yĩ na ũito. We demand, we don't request, we demand the immediate resettlement of our medical cover. Failure to do so will result in the withdrawal of our services. We further demand reimbursement for those who have incurred medical expenses during the period the cover was suspended. Two, persistent interference by the hospital board into day-to-day operation, namely Professor Oliver Mugenda. As KUTRA employees, we demand, say we demand, we demand the immediate disbandment of the current board with immediate effect. With immediate effect. We demand the immediate disbandment of the current board with immediate effect. It has outlived its usefulness. We urgently call on the Cabinet Secretary for Health to intervene and save this esteemed institution from a board that seems focused on self-enrichment at the expense of employees and patient care. Lakini sababu kuna watu ambao wako na tamaa ndani yao, kila kitu lazima waamue. Yeye ndiye anaajiri, yeye ndiye atafuta, yeye ndiye atatafuta, atapeana kandarasi. Hiyo ndio imeharibu mahala hapa. Nĩ mũkomo ũla ũtiie awau aingĩ me asaanĩsye wodinĩ syoo, mate na wa ũmathĩnĩkĩa. O aingĩ mayenda CEO ũla ũnatwĩe vo, Ahmed Dagani, na ũnangamiw'e wĩa nĩ nzama ya aũngamĩi ya sivitalĩ ũyũ atũngwe wĩanĩ. Nilikuwa nimeleta mamangu akiwa mgonjwa, alikuwa anakuja kufanyiwa kimo yake ya tano. kwa ajili ni mgonjwa wa kansa, kansa ya palate, na tukakuja hapa asubuhi na mapema kitu saa 11 tulikuwa hapa tukitarajia ya kwamba mama yetu atachukuliwa kwa ajili kemo yake ni lazima alazwe kwa siku nne. Kwa hivyo tukikuja leo tutamtoa Friday. Sikupata result zangu, kwa hivyo nimepoteza siku yangu mzima leo, kwa sababu kwenda na kurudi ni pesa na hali kazi yangu sikuifanya. Ningeomba hii bondi ambao wanapigana pande zote mbili wakae chini wasikizane, kwa sababu wakati wanapigana nyasi ndio huumia. Nilikuwa nimeleta sister yangu ako na kansa ya breast cancer, na sister yangu hasikii vizuri, hiyo matiti yake inaleta shida sana. Sasa kwa ufupi, nilikuwa tumeingia mara ya kwanza na tukalipa, na tungetaka hao madaktari wasikilizane juu hakuna kitu hawezi wakaendelea nayo kama hawajasikilizana. We have recently learned from the media that the board chair ordered the CEO to take forced annual leave and appointed Isaac Kamau as the acting CEO. A decision made in violation of established procedures. Shame! Shame! As employees, we are puzzled by the timing, knowing that the current board term expires in March 2025. Kĩthito kya aũngamĩi ma sivitalĩ ũyũ kũneena na andĩki ma maũvoo kĩineanĩa kumana na mbasya sya kelele kuma kwĩ matakĩtalĩ aya mekũandamana. Ngwatanĩo ĩno ĩinengane masaa 24 kwĩ ũngamĩi wa sivitalĩ ũyũ kwĩanĩsya mawondi woo, ũvathũkanu na ũu maũngamie ũthũkũmi. Kama hatupati bima ya afya, masaa ni mangapi? Kama baraza halitabadiliwa, masaa ni mangapi? Na kama Dagane hatarudishwa, masaa ni mangapi? Several demands have been raised. In that petition, there are three, but there are several other petitions that we have done to the Task Force of Health Resource Management, to the ministry, to the Ministry of Labor. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmakũlw'a maeke kwĩthĩwa na wia kũkany'a ivalũa sya nthĩ sya nza, nĩkwĩthĩwa myanya yĩkw'o nthĩnĩ wa nthĩ mbingĩ ungu wa mĩtalatala mĩseo ya kĩ-ũthũkũmi. Mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi Doctor Morris Wambua aineena kĩwanzanĩ kya ũkui kya ndeke kya JKIA kavindanĩ kala wakũsĩĩa ene nthĩ 95, aingĩ no amũika ala maendete mawĩanĩ kĩvathũkany'o nthĩ sya nza. Nĩwalũlũmĩlĩĩlya vena nzeke mbingĩ syĩthĩĩtwe iinyaĩĩkw'a ĩũlũ wa ivalũa ii sya nthĩ sya nza, ila Akamba mataĩlĩte kwĩthĩwa maivũthĩĩsya no kana kũtambany'a kĩnamba na mbaĩ ila ingĩ syĩ na ũtalo wa ĩũlũ nthĩnĩ wa kwĩkonĩa na mawĩa aa. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Doctor Morris Wambua avikĩte JKIA kũkũsĩĩa ene nthĩ 51 maithi ivalũanĩ kĩvathũkany'o nthĩ sya nza. Nĩwaĩĩa ũndũ namba nini ya Akamba yĩthĩĩtwe ĩyumĩlya kwosa myanya ya ivalũa ii. O yu andũ ala moka vaa kwakya ala maendie mawĩanĩ tofauti tofauti nĩ andũ 44, na aa me vaa nĩ 51. Na ĩndĩ andũ asu onthe maendete nthĩ kĩvathũkany'o kĩvathũkany'o. Ve amwe maendete nthĩ sya Europe ta mateleva, ve amwe maendete nthĩ sya Europe ta cleaners, na angĩ makathi Middle East. Kwoou vaa ve andũ maendete Dubai, ve andũ maendete Qatar, na ve andũ maendete na kũu kwĩtawa Cambodia. Yaani, kĩla mũndũ w'onthe, vaa ve mwanya wa kĩla mũndũ w'onthe, na kĩla ndonya ũthuthya, especially Akamba maitũ, nĩ kana mose ĩvuso ta yĩĩ mathi. Nĩwalũmĩlĩĩlya ivalũa mbingĩ nthĩ kĩvathũkany'o sya nza ti nthũku, ateo vethĩĩtwe nzeke mbingĩ ite na ũw'o o na vanini ĩũlũ wa wĩthĩanu wa ivalũa ii na kũtuma ene nthĩ maikwatwa nĩ wia. Ĩsu andũ aingĩ, especially kũya kwa Ũkamba, nĩkwĩthwa andũ aingĩ methaa na wia mwingĩ. Ũkasya, ta yu list ĩno yonthe, yonthe, andũ aa ũkwona vaa 51, Mũkamba nũmwe vau. Nũkwona? Na ũla ũngĩ wendete for a second interview in the UAE. Lakini yu andũ ala angĩ onthe nĩ Ekũyũ na nĩ Kalenjini, na ala angĩ nĩ mbaĩ ingĩ. Kũu ve kĩndũ kĩkũmaanisha tũtiĩtwe ĩtina in some way. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana vaingwa andũ mathi maetie propaganda kana kũya mũingo ĩ, mathi mũingo andũ maendaa ũthĩnw'a ku, andũ maendaa angĩ makoa ku, angĩ sijui makathi makasavwa moko. Vaingwa kĩndũ kĩtawa ũu kasũvĩa moko. Mathĩna asu mũno mũno methĩawa na nthĩ ya Saudia. Lakini yu mathĩna kũla kũngĩ kw'onthe ta twasĩ ta European countries, isu syonthe iyingwa thĩna. Nĩkwĩthwa andũ amwe vaa wamona vaa amwe maendete ona ti kũkũna thũkũma warehouse-inĩ, kũtuta warehouse. Nũkwĩw'a? Andũ angĩ vaa ũkwona vaa maendete kũthi kũthambya nyũmba sya ngũkũ na kũtuta mai ma ngũkũ. Amwe ũkwona vaa maandĩkĩtwe maendete makatute mai ma ngũkũ, kũtuta mai ma ngũkũ me moka. Angĩ ũkwona vaa maendete kũvangaa matumbĩ kĩletinĩ. Yaani, baada ya ndatĩka 30, mailika godown ya ngũkũ vala ngũkũ syũlekelya, mayosa ngũkũ isu syonthe factory ya ngũkũ yolekelya. Twĩsĩ andũ aa maiaa poultry mekĩte crating, mekĩte crating. Kũu ti nĩ kĩndũ complicated andũ meũsũanĩa. Yes. Na wĩthĩa mũndũ ũsu aĩvĩtwe euro 1,000. Kwa interview euro 1,000 mbesa siana ata? Ĩĩ. Yu nĩ around 140,000. Ene nthĩ aa 51 meĩthĩwa maithi mawĩanĩ ma kĩ-mũsyĩ kwa kandalasi sya myaka 2 na 3. Ũla wĩna contract ya nene, ena contract ya myaka 3 renewable. Na angĩ aingĩ mũno mena contract ya myaka 2 renewable. Kwoou nĩ kĩndũ ndonya kwasya, especially kwa Akamba maitũ, ala mailye kũya wĩanĩ mate wĩa, me kũlya kũ me wĩa, na makwatie some propaganda sya mana, meelekye na maũka kũu mamanthe. Ona tũkavanga ũmũnthĩ ũ country yonthe ĩ create employment. Tũi create andũ kwa andũ angĩ maemiwe nĩ sukulu, angĩ mekwĩnza mĩtao, angĩ mekalaa ku maiya mĩkũka, maiya mĩlaa. Andũ asu onthe nĩko kĩndũ metethesya andũ amo. Andũ asu maĩle, asyai maĩle mamanthĩa mbesa, kana andũ maĩle mamanthĩa mbesa, makwatanĩsya makalika mĩradinĩ ĩno, kana ĩno ya silikalĩ, ũkethĩa kĩla mũndũ wathi vandũ, ũkethĩa andũ make nĩmatetheka. Ũkũlyo ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ kwĩsĩla kwa minista wa ũthũkũmi, Daktari Alfred Mutua, yĩendeesya walany'o wa wosani wa amũika ivalũanĩ ii nthĩ kĩvathũkany'o sya nza. So, ala twendete ĩmwe, nĩma wish the best. Tũthi tũsũvĩe wĩa, na tũikolwe nĩ mũsyĩ, tũikolwe na asyai maitũ, tũikolwe nĩ agenda ya mbee. Kĩla ũmwe witũ ayambĩĩa ũsũanĩa kũthi, kĩla wasũanĩa, twĩkalae twĩsisya mũsyĩ, twĩlilikana vala tumĩte na vala twendete ta ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu mũthenyanĩ wa ũnĩ, ayumbe makombana myakonĩ mĩnene ya mbunge kũneenanĩsya maũndũ ala mekũmbĩlĩte mũvango wa ũiiti UHC. Ũmbano ũũ ũla ũvangĩthiw'e nĩ spika wa mbunge nene, Honourable Moses Wetangula, wolotete kũneenanĩsya maũndũ amwe ala mokĩlĩtw'e nĩ ene nthĩ kwĩsĩla aũngamĩinĩ moo. Kĩmwe kya vata na kĩla kĩkaneenanĩw'a nĩ vamwe na mũvango wa kuma mũtalatalanĩ wa NHIF kũthi mũtalatalanĩ mweũ wa SHIF, vala minista wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Deborah Mulongo ũkethĩwa na athũkũmi angĩ mũvĩanĩ ũũ mayĩkwatĩw'a kũnengane ũndũ mũvango ũũ ũendee na mathĩna ala mekũmbĩlĩte mũvĩa ũũ. On the Speaker's Kamkunji on implementation of universal health care, UHC. Honorable members, as you may be aware, the enactment of the Social Health Insurance Act number 16 of 2023 established three health funds, namely Fund, SHIF, and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund, ECCIF, all managed by the Social Health Authority. The said act provided a framework that succeeded the NHIF with the intention of enabling the government to achieve its commitment of providing comprehensive universal health care to all citizens. Honorable members, the Ministry of Health rolled out the UHC program on 1st October 2024, and the progress has been encouraging despite a few challenges. Indeed, several members of this House has voiced concerns from the electorate regarding some of the teething problems in the implementation. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Makueni, Lucy Mulili, nĩwaumya wĩtano kwĩ aũme na imwana sya ũkũũ wa myaka 15 kũĩkĩĩthya ũima woo wa mwĩĩ kwĩsũvĩana na tũlinyũ twa HIV ĩtina wa ũkunĩkĩli wa ũiiti kwonany'a kana kĩlungu kya 27 ĩũlũ wa ĩana kya syĩko nzaũ sya HIV syĩkathĩĩte mũno kwa aũme na imwana. Aineena kyathĩnĩ kya ũtanĩa mũthenya wa awau ma HIV kaũndĩnĩ ya Makueni, na kĩla kyatwaĩiw'e sokonĩ wa Makĩndũ, Lucy Mulili nĩwasya kana ta silikalĩ ya kaũndĩ ya Makueni nĩmekĩĩte mĩtalatala mĩthĩanu kũtetheesya ene nthĩ kũkwata ũiiti wa ũwau wa mũthelo. Aimenda aũme kwĩyumĩlya sivitalĩnĩ kũmanya ũima woo wa mwĩĩ. So I want to call upon our youth. Please have sexual relations responsibly. If there is protection, use protection that is required, because that number is quite high. 39% of new infections is young people. That is a very high number. So I wish to call our youths to exercise responsibility. Now, I really like today's topic, promoting the health of well-being of men and boys. It's such a wonderful topic. Vizuri mpaka ukiangalia damu ni kama HIV haionekani. Muliambiwa hivyo? Eh? Wamekunywa dawa ni mpaka ukimwangalia anakaa ni kama hana hiyo ugonjwa tena. Kuanzia hiyo wakati mpaka leo, mutasikia sasa tena HIV haijakuwa serious kama vile ilikuwa zamani. Zamani HIV ilikuwa death sentence, si ndio? Na mimi nilipata nafasi kufanya kazi na Luka. I know Luka personally, he's a good friend and a peer educator hapa and a champion wa HIV. Na mmesikia ameishi na huo ugonjwa miaka ngapi? Eh? Na kama hii ugonjwa, kama hakungekuwa na dawa leo, tungekuwa na Luka? Wewe unafikiria ni watu wangapi wangekuwa kwa hii dunia? Na Kenya mahali iko, tuko chini kidogo. Kuna ile tunaita prevalence, na hiyo ni population yenye wale watu tunaona tukifanya statistics wanapaswa kuwa na HIV katika Makueni, 3.4%, ya national ni 3.7. Kwa hivyo tunaweza sema Makueni County tumepiga hatua. Na tukiangalia zile tunaita new infections, sababu huwa tunafanya projection, tuangalie ni watu wangapi wanapaswa kupatwa na HIV. Ndio tukiona inapita hapo, tunaangalia zaidi. Na tukiona tumepungua na tumepima adequately, tunajua kweli kazi ya prevention tunaendelea vizuri. Tukiproject, huwa tuna expect 179 people to be tested positive and put into care. Na katika hao, 27% ni men na boys. Katika kaunti yetu, tukifanya hiyo projection, tunapaswa kuwa na watu 19,000 wenye tuna take care with HIV AIDS. Lakini tukiangalia kwa kliniki zetu, tunapata tuko na 24,000 instead of 19,000. Makambuni 15 kuma nthĩ ya Tunisia nĩmavikie vaa nthĩ ya Kenya kwa mĩthenya ĩlĩ kĩeleelonĩ kya kwĩthĩwa na ngwatanĩo ya kũseũvya myanya ya kĩmawĩa vamwe na kũvikĩĩa kũkomana na atandĩthya na ene viasala vaa nthĩ ya Kenya. Ambasada wa nthĩ ya Tunisia vaa Kenya, Anwar Ben Yusuf, nĩwatongoesya ĩseso yĩĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa vaa Kenya kũthingĩlĩĩla ngwatanĩo ndũmu katĩkatĩ wa nthĩ ii syelĩ. And as companies, we are here to try strategic ports. And as companies, we are here to try to understand and how it works here and how we can we really enhance the cooperation between our two countries. Tunisia is a member of COMESA since 2018, with Kenya, of course, and this is give us opportunity to export and for the Kenyan counterparts to export to Tunisia with zero taxes. It will be very, very important for us and also for Kenya to explore how to reinforce the bilateral relations. And a lot of opportunities that are rife for businessmen both in Kenya and in Tunisia, and that is what led to, you know, a more strong and candid conversation between us and the Embassy of Tunisia that has given rise to this delegation. What we see here is a first of many, hopefully, and we are looking at reciprocating. So we are, you know, welcoming the delegation from Tunisia here, but we are also already in talks to have a key delegation to go to Tunisia and be able to, you know, just cement those closer partnerships. All these companies are, we have, they are the best companies maybe in Tunisia. They are here today to connect with, all these companies are, we have, they are the best companies maybe in Tunisia. They are here today to connect with Kenyan companies and to enhance the exchange and to develop our partenariat.